Kembali lagi di Ngos-ngosan, ya, di Babe Podcast. Ya, ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Tepuk tangan dulu. Luar biasanya, hari ini katong kedatangan bintang tamu yang seng biasa. Spesial. Ini sangat-sangat spesial. Iya. Kalau orang tanya kata, "Ih, sapa ini bintang tamunya?" Bintang tamu biasanya datang sandiri, ini beta pernah pi sampe di dia pung rumah. Wes, langsung ya, langsung, langsung. Iya. Koko langsung cari gitu. Iyo. Dan inilah dia Mentari. Tepuk tangan untuk Mentari. Weh. Hah, Mentari siapa sih? Iya. Jadi untuk teman-teman, ya, Mentari ini dibilangnya bagaimana, Kaka Evod? Kalo par beta, Mentari ini sosok inspirator buat beta. Oh ya, betul. Karena apa, seng samua orang kaya yang seumuran Mentari bisa lakuin hal yang Mentari lakuin skarang. Oke. Iya. Apa tuh kira-kira yang Mentari lakukan sehingga Kaka Evod bilang Mentari ini inspirasi? Ih, Mentari ini su, apa, nelayan dari umur 7 tahun. 7 tahun. Bayangkan. Nelayan perempuan. Perempuan. Weh. Ya, waktu beta pi ke Seri sana, Kampung Seri, dong bilang nelayan perempuan hanya dia sendiri. Wis, tepuk tangan lu, tepuk tangan, tepuk tangan. Ini. Iya. Umur-umur dia kan biasa, katong nongkrong di kafe, skincare. Tapi katong langsung ke Mentari dulu, nanti katong bicara-bicara. Halo, Mentari, sehat? Kaka siap. Mentari malu-malu. Iya. Biasa di tengah laut nih. Iya, iya. Seng apa-apa, Mentari, jang, ya, apa sudah, gugup-gugup, sante-sante saja. Iya. Memang di depan Mentari ini memang, om-om ini memang muka seram-seram. Iya. Tapi dibawa sante saja. Apa, Mentari sehat? Sehat, Kaka. Ish. Fine, fine. Fine, fine. Sehat-sehat. Tapi betul yang tadi Kaka Evod bilang, Mentari itu memang dari umur 7 tahun? Iya, dari umur 7 tahun. Mencari laut ikut papa. Seng sangka 15 tahun bisa pigi melaut sandiri tanpa ada papa, ada kaka. Oh, di umur 15 tahun? Iya, 15 tahun. 15 tahun, maksudnya 15 tahun sandiri pigi gitu? Iya, sandiri. Dengan bodi gitu? Dengan bodi dan mesin. Maksudnya, itu ade pas umur 15 tahun, baru ade pi sandiri? Berani sendiri. Berani sandiri. Oh. Wih. Awalnya tuh deng papa dulu e? Iya. Biasa deng papa. Dari umur 7 tahun tuh deng papa dulu. Dari umur 7 tahun deng papa e? Iya. Ketika su umur 15 tahun baru mau pi sandiri saja. Coba pi sandiri. Itu pengalaman pertama bagaimana sih waktu Mentari dapa ajak dari papa itu? Bukan papa yang ajak, tapi karna lia papa pulang hela-hela ikang banya-banya, lalu mau pigi saja. Rasa ingin tau kata ini hela ikang bagemana. Wih. Wih. Keren itu, betul, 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 betul. Tapi sabar, Mentari punya keluarga ada berapa saudara? Ada enam saudara. Ada enam saudara. Oh. Mentari anak ke? Anak ketiga. Anak ketiga. Perempuan sandiri dari lima laki-laki. Perempuan sendiri lima laki-laki. Iya. Kaka yang lima orang ini juga, kaka ade lima orang laki-laki ini juga sering melaut juga? Iya, semua sering melaut. Sering semua. Tapi ade yang di bawah tuh, dong seng bisa melaut karna pusing. Kalo kaka dua boleh. Wis. Oh. Bayangkan, dari anam saudara, Mentari sendiri yang perempuan. Perempuan, tapi mau melaut begitu. Iya. Itu keren sih. Terus akhirnya waktu itu pertama kali pigi deng bapa itu di mana? Maksudnya? Masih pigi biasa di Seri dong bilang pi Tada Panta dolo. Itu apa tuh istilahnya? Dari bodi kacil pigi mampir di bodi basar yang pake jaring ini. Dapa ikang momar, ikang ana-ana cakalang. Papa kasi pigi Tada Panta, pigi seng sampe 2 jam pulang. Oh, yang penting coba dolo, orang biasa Tada Panta, oh, pas di galombang, papa suruh kaka laki-laki yang tua tu kasi badiri di muka bodi, supaya banting omba jang pusing. Oh, dibiasakan dolo banting-banting omba, gitu, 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 gitu. Kalo su bagitu langsung su seng taku lai, seng pusing, seng muntah. Dan mulai dari pertama pigi sampe skarang seng pernah mo mabu lautan. Dari umur 7 tahun tu? Iya. Dari umur 7 tahun. Itu seng pernah mabu lautan? Terkecuali kalo pigi seng makang, baru rasa mabu saja, tapi kalo makang poro kanyang, tetap seng ada rasa pusing. Tapi biar angin galombang lai. Pertama pi deng papa tu, itu pagi ka? Pertama pigi pagi subuh jam 5. Subuh, jam 5. Jam 5. Itu seng tako gitu kaya? Seng tako, cuma karna ada rasa mo ingin tau, jadi tetap seng ada rasa tako. Oke, oke, oke. Iya. Jadi waktu pigi tu, Yang masih ingat seng kaya ikan pertama kali yang Tari tangkap? Atau kaya itu masih rame-rame kaya main jaring begitu? Iya, masih pigi di jaring, jadi masih belum tangkap ikang. Rasa apa, sisi-sisi ikang tampias di kapala-kapala, di rambu-rambu. Rasa sanang sa karna su langsung lia ikang ni. Langsung dapa lia bodi tangkap pake jaring. Kalu su ikang jaring su seng mati, lalu papa mulai ajak pigi mangael. Itu di umur 7 tahun. 7 tahun. Itu di tahun berapa itu? 2000 berapa? Tahun 2007. 2007, 2007 tuh. Berarti, oh, Mentari kelahiran tahun 2000? 2001. Oh, 2001. Tapi memang su mulai dari TK 6 tahun itu su melaut. Oh, iya, barang hidup di pinggir pante sih. Terus dari umur 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, sampe umur 15 tahun tuh melaut sendiri? Iya. Itu dapa kasi izin memang? Dapa. Ataukah dapa? Papa memang taku, papa seng mau kasi izin, tapi beta mau saja. Iya, anak parampuang sabiji ni. Iyo, iyo, iyo. Itu pertama, umur 15 tahun tuh ade kaluar tuh pagi juga, subuh lai yang pertama kali kaluar subuh. Pulang skola baru pigi siang. Itu papa tahu? Oh, siang. Papa tau. Barang papa pulang, beta pulang skola, beta bilang, "Papa, papa kan su pulang, bodi su kosong bagini, beta pigi sandiri jua." Lalu bapa bilang apa? Bapa bilang, "Seng boleh pigi sandiri, itu musti pigi deng papa," tapi beta mau sa pigi sandiri. Pulang hela ikang ana tatihu 15 ekor. Itu pertama kali pigi? Pertama pigi itu, e? Pertama. Biasa memang. Tatihu tuh kayak bagaimana? Ana-ana tatihu yang kacil bagini. Kacil bagini, bro. Mentari bilang ana tatihu kacil bagini. Ini par katong ni basar ni, Mentari. 15 ekor, e. Iya. Mama seng percaya. Mama bilang itu motor ikang yang kasi. Tapi beta bilang, "Mama, kalu motor ikang kasi itu ikang su lombo, ekor-ekor ikang su rusak. Kalu ikang mangael ni, ada akang pung tanda mata kael di mulu." Oh, iya. Mama periksa karena mama seng percaya. Iyo sih, karena masa ana parampuang 15 tahun, masa bisa dapa ikang bagitu. Itu pertama, te. Iya. Tapi itu kebanggaan juga buat ade sandiri. Iya. Maunya pertama tuh. Oh, beta tuh masih inga dulu waktu beta SMP tuh, katong punya sekolah tuh kan dekat laut. Laut, oh, kayak tanjung begitu, di Saumlaki. Jadi katong macam, kalo pertama kali, katong kan kalo katong siswa-siswa dari Ambon itu, biasa orang bilang katong kampungan barang, baru lia masing suka-suka mangael tuh, jadi jam sekolah katong pi mangael. Tarik ikan pertama kali tuh rasa sanang bagitu. Iya. Apa e, tatihu basar bagini, kacil bagini. Mentari bilang kacil bagini. Kacil, ade su basar, iya, basar ni. Wah. Itu pertama kali 15 ekor, ya? Iya, 15 ekor. Dari situ akhirnya ketagihan. Biasa kalo pi. Papa bilang ikan kincing tangan. Padahal tau saking ikan banya tau, to saking banya to. Kincing. Kalo biasa pi tu, biasa pi jam-jam berapa? Jam 3 pagi atau jam 4 pagi begitu? Kalo misalnya ikang makang cumi, makang sontong, berarti musti pigi dari jam 3. Jam 3 pagi. Supaya bisa mangael sontong. Sampe jam berapa itu? Bisa jam 4 sore. Hah? Dari jam berapa? Jam 12 jam di laut. 12 jam ada di laut sandiri? Iya. 12 jam? Sandiri. Kadang kalo bapa tu, bapa seng bisa manahang, bapa capat-capat sa su mo pulang. Tapi kalo beta sandiri bisa manahang sampe 12 jam di laut. Maksudnya, seng kaya macam taku bagitu, kaya seng ada rasa, seng bosan bagitu. Iya. Kalo bisa ikan loko tetap seng bosan sa, Kak. Iya, iya, iya. Betul, betul, betul. Terus mancing, pi mangael atau pi mancing ni, paling dekat di mana, paling jauh di mana? Kalo paling dekat tu di laut-laut Seri saja, kaka. Seri, oh, yang dekat-dekat. Oh, di dalam, di dalam teluk lah, dalam teluk, ya. Kalo jauh tu berarti su di lao-lao Oma. Oh, sampe di Oma sabla? Iya, Laut Boi. Oh, sampe di Boi itu di mana? Iya. Saparua. Di Saparua sana. Ah, itu jauh. Wih, jauh tuh. Iya. Itu jauh, itu. Itu sandiri? Sandiri. Wih, ade pi deng sandiri tu e. Itu jauh tu, Tari. Jauh. Dari sini lari sampe sana sekitar 1 jam lebih, hampir 2 jam. Kalo lari dalam galombang berarti 2 jam lebih. Itu tetap jauh hitungannya. Jauh. Jauh. Maksudnya katong kaya katong tuh kaluar kaya macam, ya, deng, biasa kalo deng kapal gitu kan, kaya bana tuh kaya macam sampe dia pung tanjung-tanjung Angsur, katong su rasa kaya macam, iya, lama e. Jauh. Kapal gitu ya, taku e. Maksudnya sandiri ni loh. Itu seng kaya rasa kaya macam tako gitu e. Seng ada. Biasa sih. Iya, seng biasa rasa tako. Wih. Tapi kalo dia punya, ini penasaran, penasaran. Kira-kira kalo yang di seputaran ini, dia punya spot ikan yang paling banyak itu di mana? Di Laut Saaru, Laut Latuhalat dengan Laut Oma. Itu dia pung spot paling banyak. Oh, di Saaru-Saaru situ tu, Oma punya deng di Latuhalat punya tu. Itu yang paling banyak? Yang paling banyak situ. Sekarang ni su 2 tahun lebih ni ikang di Oma, Laut Oma. Oh, di Laut Saaru tu su kurang. Kurang. Oh, berarti ade lari sampe di batu-batu kapal sudah tu? Deka-deka Batu Kapal situ? Kalau lewat Batu Kapal lai. Oh, kalau lewat Batu Kapal lai. Iya. Oh, berarti su di belakang. Seng dapa lia Batu Kapal, Batu Kapal tenggelam di bawah. Oh, kas su Batu Kapal su di bawah bagini. Paling jauh e. Itu paling jauh tuh. Itu paling jauh. Jauh loh. Jauh. Jauh. Dari Seri ka. Iya, ade dari Seri, ade sampe su mo dapa Saparua, su mo dapa Haruku. Iya. Iya. Luar biasa juga e. Iya. Pantas sih akang jadinya 12 jam sih. Iya. Karena mangael, terus waktu itu, waktu umur 15 tahun, terus pertama kali pigi, terus pulang yang tangkapan paling banyak di umur-umur segitu? Iya. Itu umur-umur yang SMP deng papa tuh, waktu timur seng pernah mencari ikan cakalang, ikan tatihu, mencari ikan tuna tarus. Tuna tarus. Oh. Papa bilang barang sisi bagus jadi musti pigi mencari tuna deng papa. Oh. Terus kalo dapa tuna tuh jualnya di mana? Timbang di perusahaan. Oh, perusahaan di Ambon sini? Iya, di Tantui. Ada ya? Ada, ada. Ada, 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 ada. Ada. Harta Samudra. Oh, yang di Eri itu? Bukang, katong timbang di Tantui. Oh, Tantui, oh, iya, Tantui itu. Sini. Iya. Ya, iya, iya. Itu hitungannya bagaimana tadi? Maksudnya per, per kilo. Ons. Oh, iya. Kalo timbang kotor, 1 kilo itu 54. 54 ribu? Iya. 54 ribu. Kalo bersih 70 lebih. Sekarang kayaknya su lebih lai kapa. Kalo, maksudnya hitungan kotor bersih itu maksudnya bagaimana? Kalo misalnya kalo hitam kotor itu bolom kasi barsih dia punya isi-isi itam tuh. Oh, dia punya, iya, oh, itu di kepala gitu. Jadi tau semua yang dia punya betul isi yang putih satu, yang merah. Isi yang merah saja. Merah aja tuh. Itu su bersih itu. Itu su bersih itu. Iya. Nanti baru hitungnya dari situ. Itu yang dong biking akang par jadi sashimi tuh kan? Kok bukan? Ya, itu yang paling nanti, ekspor ke Jepang kayaknya. Memang akang mahal tuh barang ikan naik pesawat tuh. Iya. Ikan naik pesawat e. Iyo, mahal ikan naik pesawat tuh. Tapi bagaimana mengimbangi antara, ini kan, sorry, Tari sekarang lagi kuliah? Iya. Di UKIM. Ambil jurusan keperawatan, ya? Keperawatan. Nah, itu bagaimana tuh cara dari sekolah tuh mengimbangi antara Iya, ade manage waktu, manage waktu antara nelayan kan kayaknya lebih banyak dari hitung-hitungan pigi, kayaknya lebih banyak waktu di laut daripada di darat ya. Kalo misalnya masih SMA itu pulang skolah dolo baru pigi. Oh. SMP lai begitu pulang skolah baru pigi. Kalo misalnya kuliah itu, kalo dosen su janji dari malam, beso seng ada kuliah atau kuliah su sore bagitu, papa bilang papa pigi dolo, nanti pulang siang-siang baru pi kuliah. Oh, begitu. Wih. Kadang orang tanya, "Mentari seng cape?" Seng jua, seng cape. Malahan paling sanang lai. Tapi pernah ada seng kaya tamang-tamang kelas gitu, kaya mo iko bagitu? Pernah ada yang mo iko, tapi seng bisa, pi mangael sontong saja. Oh, barang maksudnya kanapa seng bisa? Dong kanapa? Lemah, lemah. Oh, lemah. Kayaknya lemah, lemah. Baru lewat muka lautan, muka labuang saja su pusing. Oh, kaluar Tanjungnya itu tuh. Iya, su minta bale. Su minta bale? Iya. Oh, ini teman-teman skincare jadi lemah. Iya, iya. Kayaknya kaya macam Tari nih, seng kenal apa tuh mental health. Iya. Seng tau mental health begitu. Ini mental-mental lautan ini. Paling sakit sih gitu ya. Tangkapan yang paling besar? Berapa kilo? Ya, ade sandiri nih. Kalo sandiri ikan marlin. Itu yang waktu kirim ka Jakarta itu sekitar 100 kilo. Hah? 100 kilo? Iya. Wih, sabar, ade punya berat berapa? 51. Wah, ih, kemarin sama deng beta 100 kilo nih. Hitungannya, hitungannya. Ade tangkap ikan basar beta lu. Ade kaya bagini tangkap ikan basar kaya beta. Iya, betul, betul. Luar biasa. Hitungannya tarik Kaka Epot dari laut ini. Kalo Kaka Epot bakabas-bakabas bagini. Ade tarik. Ana nih, beta juga jadi bingung juga. Itu coba Tari carita akang pung kejadian lah gitu. Maksudnya kejadian waktu pertama kali tarik marlin pertama kali tuh. Marlin kan katong tau bukan ikan lemah-lemah. Bukan kaya ikan mola yang dia lambat-lambat. Marlin tuh kan cuk, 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 begitu. Iya, itu mata kail bagaimana? Ade tarik bagaimana? Itu mata kail tuna hok nomor 8. Hah? Nomor 8? Iya. Ih, berarti akang basar bagaimana tuh? Ini, besar ini. Seng juga, kaka. Kaya bunga pung tangkai tu, kaka. Oke. Lalu pake umpan. Iya, waktu itu ada asik-asik mangael ikan cakalang, tiba-tiba ikan marlin sandar di panta bodi. Tapi umpannya pake apa? Pake umpan ikan cakalang. Oh, iya, umpan ikan cakalang. Ikan marlin beda deng ikan tuna, kalo ikan tuna itu lapas ikan hidup-hidup baru dia mo makang yang hidup, yang bagara-bagara. Kalo marlin seng mau? Kalo marlin tu yang mati jua tetap dia makang. Kalo dia su datang di panta bodi tu, itu berkat sudah tu. Iyo. Oh, dia datang di panta bodi? Iya. Dia sandar bagitu? Iya. Sandar di panta bodi. Gitu? Cewek. Kaya lewat saja macam ikan sambar, katong pung umpan, akang mo makang katong pung umpan yang katong hela itu. Ade seng lia, ade cuman kaya kas Tarik kaya kas loncat ke bawah sa gitu. Iya, pas dapa lia ikang langsung ambel umpang satu, gae deng mata kael, deng tasi yang basar, yang lebih basar lai. Tasi Dolphy nomor 90. Wih, adi kuasai samua dia pung ukuran ini 90 ini. Wih. Baru kasi lapas, ikang Marlin makang. Beta sa seng paham itu. Iyo, beta dari tadi dia. Makanya beta dari tadi beta kira mata kael tu, dia basar-basar bagini nih, barang Marlin bisa 100 kilo. Beta su perhatikan dulu ada orang di pinggir beta ka seng. Barang? Jang sampe seng bisa minta tolong par kasi nae ikang di atas bodi. Waktu itu kalo seng ada orang berarti beta seng lapas ikang par akang. Seng lapas umpang. Berarti tunggu sampe pagi tu. Tunggu sampe orang ada datang baru minta bantu kapa? Iya. Pas bale muka bagini ada dua bodi di blakang, langsung beta lapas sudah. Itu ada orang Filipin yang mangael di Seri. Wih, dia dari Filipin datang? Iya, dari Filipin. Dari Filipin datang sampe Seri? Iya. Jauh juga e. Ini memang lebih jauh lai. Itu paling jauh, itu paling jauh. Su talalu lai memang. Tinggal di Seri, orang Filipin tinggal di Seri. Oh, orang Filipin yang tinggal di Seri, orang Filipin. Beta kira Manny Pacquiao pung tamang-tamang. Dia datang dari, dong datang sampe. Terlalu jauh. Terlalu jauh itu. Terlalu jauh lagi. Aduh, tapi nanti katong lanjut lai, katong lanjut, katong nanti lanjut di cerita yang Marlin tuh, karena beta pengen tahu lebih banyak lai gitu. Beta juga penasaran Marlin. Iya, katong nanti balik ke segmen berikutnya, tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Kembali lagi di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai. Masih bersama dengan nelayan wanita. Wanita. Mentari, ya, tepuk tangan lagi untuk Mentari. Iya. Keren, keren. Katong masih lanjut di soal itu, Mentari. Iyo. Soal ikan marlin ini, katong seng, balong bisa move on ini. Iyo. Ikan marlin 100 kilogram itu beta balong bisa. 100 kilo ya dia? Basar kaka Epot sudah nih. Iya. Tapi dia lebih kelihatan bukan seperti ikan marlin. Dia lebih kelihatan seperti buaya di pinggir kali. Tapi buaya tuh yang ade tau kan Setia tuh? Iya, iya. Tau mana ade? Mentari kayak gini ya, beta cuma tau ikan marlin. Terus, itu tangkapan pertama? Iya. Itu waktu bawa satu kampung kaget seng? Yang pertama sampe tuh, orang-orang di pante saja yang, "Ih, Mentari bisa lia ikan layar ini, parlente kapa, orang yang titip kapa?" Jam berapa ade itu ya, ade? Pulang jam, sampe di Karaeng tuh jam 4. Jam 4 sore? Jam 4 sore. Karna baru nae par jam 2. Nae par jam 2. Jam 2 siang, baru pulang skola baru. Berarti tarik, semua 2 jam sa tu. Tarik berapa jam tu? Tarik tu seng sampe 1 jam lai. Itu ade tarik akang di mana ikang marlin? Akang tarik di mana? Tarik di mana, ade? Waktu itu ela di Lau Hukurila. Oh, di Hukurila. Iya, di blakang. Oh, berarti di blakang begini, di blakang sana to? Hukurila. Dari Seri lari belok ka kiri. Iya, kiri to, iko asa pinggir tanjung sana itu. Tetap di. Ih, Hukurila lumayan jauh sih. Tapi kalo dari Seri, ya, seng talalu lah to. Yang beta penasaran tuh, cara ciginya itu loh, gitu. Maksudnya cara tariknya itu. Maksudnya kan ini ikang ini kan dia bakabas-bakabas terus ini. Itu tekniknya bagaimana tuh ya, tarik? Waktu menaklukkan si marlin ini, marlin. Kalo misalnya dia masih kuat, masih mo lari tarus, kasi lanjar saja. Tapi seng boleh kasi los tasi, nanti kalo kasi los tasi, mata kail pasti bisa talapas dari mulu. Maksudnya lanjar bagimana ini? Kayak dia lari kasi lanjar tarus, tapi musti tahang tari. Oh, lanjar palang-palang. Lanjar palang-palang. Oh, lanjar palang-palang. Iya. Sabar, ini Mentari mangael ni pake alat pancing ka, pake tangan? Pake tangan saja. Tasi, tasi, tasi. Pake tasi, yang tradisional, tradisional. Tasi manual bagini sa? Iya, manual. Tapi pake sarung tangan? Yang waktu ela itu tuh seng ada sarung tangan, seng ada apa-apa lai, pake tangan kosong. Ngeri, cok. Kalo beta tuh mo hela ikan seng mau pake hanskon tangan. Mo pake tangan isi bagini supaya rasa ya pegang tasi jang. Kalo pake hanskon tuh rasa beda. Oh, beda deh, seng kaya seng nyentuh begitu ya? Iya. Iya. Itu, tapi tangan seng lecet begitu? Lecet pasti. Tangan lecet. Kuli ini talapas sampe skarang ada masih tahan. Pak, ini gara-gara ikang marlin karja ni? Sampe su hela ikang marlin tu tiga kali, tapi satu putus. Oh, paling beruntung, sih paling bagus sih. Satu, papa pung kaka laki-laki datang hela langsung putus. Su dekat, maksudnya su, kaya su dekat-dekat begitu, su hela su 1 jam. Tapi su dekat bodi ka blom? Belum, masih jauh. Itu basar, pasti basar tu. Itu basar, basar skali dari samua yang pernah, yang dua yang beta hela tu basar skali. Barang dia su buang badan di udara jadi su dapa lia. Itu berarti dua kali beta tu, itu pasti dua kali kaka Epot itu. Dua kali beta tu deng buang badang tu. Iya. Berarti ada dua kaka Epot yang hari itu cigi tu. Dua, itu makanya Ari seng mampu itu hari kalo lawan beta dua orang. Jadi kalo nanti pi melaut lai, lia ika marlin, lia buaya di laut, itu sudah inga kaka ini sa. Iya. Tapi itu cigi yang itu tu los dolo. Iya, kalo akang mo lari kasi lanjar tarus. Pas dia su lemas dikit, su lemas baru su seng balari lai, kan masih kuat, tapi kalo seng balari musti cigi tarus. Ikan layar lebih kuat lah daripada ikan tatihu. Sampe dia lalas skali itu. Iya. Ikan tatihu tu ikan bagemana lai? Ikan tuna. Tuna to? Ikan tuna. Orang bilang sirip kuning. Sirip kuning. Sirip kuning. Itu lebih, ini, tapi marlin lebih lincah dari ini kapa e? Iya, marlin lebih kuat daripada ikan tuna. Dari ikan tuna. Dan dia lari lebih kuat daripada ikan tuna. Terus, yang kedua tu dapat lai, waktu itu tu? Iya, yang kedua tu pigi deng om. Yang foto itu tu, itu yang kedua. Oh, yang kedua, yang deng om. Iya. Tapi om tu baru pernah melaut, jadi antua seng, beta seng kasi biar antua pegang tasi. Ih? Taku jang sampe akang talapas. Oh, antua baru pernah? Antua khusus par gulung-gulung saja. Oh, itu antua baru pernah? Pas beta hela, antua pulang. Agak complang sih. Wah, itu om di belakang. Om, padahal itu om lo. Padahal itu om lo. Su 40 tahun, antua barang bagus lai. Masa pada kaya beta lai, kaya ikan marlin bagini? Seng, seng, seng. Oh, beta kira. Tapi itu om yang gulung saja gitu? Iya, om orang gulung saja. Oh, om Usma gulung? Karena bilang antua star masin par mo iko ikang pung, ikang lari jauh, mo iko ikang, antua seng tau star masin, jadi beta seng mo kasi pegang tasi par antua. Oh, bagitu. Masa om jang ikut lai. Jadi biasa mentari pi tu pake masin apa? Katinting ka? Pake masin Johnson. Johnson. 15 PK. Oh, 15 PK. Iya. Beta seng pernah. Berarti luar biasa ini jua. Ikan marlin, bawa bodi sandiri itu su keren sih. Trus yang itu bawa baru yang dapa foto tuh yang itu tuh? Iya, itu sampe di karing baru dong foto. Yang kedua itu, yang kedua? Iya, itu yang kedua. Yang ketiga putus, seng dapa. Putus. Itu di mana? Lokasinya di mana ya, Ade? Di Lau Latuhalat, Tanjung Siri, Tanjung Pintu Kota, rata-rata ka laut tarus. Wih, tarus ka sana? Dekat saja, iya. Itu kira-kira berapa kilo dari Pintu Kota situ? Seng perkiraan kilo kalo beta, beta perkiraan jam, lari ka laut itu 1 jam. Udah, jadi kalo dari Pintu Kota, lari dari Pintu Kota 1 jam ka. Iya, ka rakit. Amper siang ka? Yang waktu pigi tu, yang ikan layar kedua ini hari Minggu. Soalnya itu mo pigi cari par orang Sidi hari Senin, acara tanggal 1 April. Oh, par orang Sidi kamaring-kamaring. Iya, yang 2023. Oh, 2023, oh. Tapi maksudnya yang ketiga yang putus ni, itu ade amper siang ka? Itu 1 minggu setelah ikang yang kedua itu, 1 minggu bale hela ikang itu lai. Papa bilang kalo misalnya hela ikang pertama mati, tetap nanti akan hela ikang layar tarus-tarus. Oh, bagitu. Kalo putus, berarti nanti seng hela lai. Oh, seng hela. Oh, dia punya, berarti itu memang pantangan kapa kaya gitu kapa e? Ih, berarti ade ni tau lai. Jadi kalo kaya contohnya kaya kaluar bagitu, lia arahnya kaya angin ka, bagemana itu tau itu. Mentari tau. Tau pake nanaku saja. Nanaku seperti bagemana itu? Maksudnya kaya feeling-feeling begitu. Iya, feeling-feeling. Lia cuaca ni bagemana, maksudnya yang biasa ade. Kalo misalnya mo lari ka rakit yang itu, biasa bale muka nganga Tanjung Siri, lari tarus rata-rata yang katong su nanaku saja tu. Pake feeling saja bahwa, oh, rakit di sabla situ, katong lari ka situ. Ih, tapi kadang kan maksudnya cuaca ni kan bisa berubah-ubah. Iya. Kalo misalnya kabut, tetap ilang sadiki jauh dari rakit itu. Tapi parkir sadiki dolo, kalo misalnya ada ujang kabut, stop dolo. Stop di tenga laut? Iya, stop dolo sampe ujang su tadoa, cuaca su bale bagus, baru bale lari lanjut. Kalo yang hela ikan layar itu waktu itu hela cuaca kurang bagus. Jadi yang putus ini yang putus? Iya, seng, yang dapa. Oh, yang dapa yang kedua? Iya. Oh, papa bilang lai kalo su pigi lautan seng bole bale ka karing lai. Waktu itu katong pigi, katong lupa bawa manara. Pigi cuma deng manara dua saja. Tapi itu memang pantangan seng bole bale lai to? Iya, kalo bale lai pasti seng dapa ikan layar itu. Seng dapa ikan lai itu. Iya. Oh, ternyata dia punya pantangan-pantangan. Yang kalo su pigi tu pigi tarus, seng bole bale-bale. Oh iya, batul juga. Tapi apalah, ceritanya katong yang biasa cuman dudu mangael di tanjung. Mo cerita pukul tinggi tapi ya ada yang su selevel ini kaya jauh, jauh perbedaannya begitu. Iya, ikan marlin setelah itu. Tapi teman-teman banya yang tau, kalo di teman-teman kuliah banya yang tau kalo. Banya yang tau, apalagi kalo dong lia beta deng ikang bagitu dong mo minta kirim foto. Supaya dong mau sadiki balaga par dong pung tamang ni. Oh, sadiki sombong. Beta sombong. Maksudnya dong sombong Mentari atau dong sombong kaya dong yang mangael sini? Dong sombong ade. Beta bagitu. Iya, mungkin dong karena dong bangga. Kalo beta kan, beta sombong beta tamang, beta tamang. Iya. Oh, ngana buaya darat. Sebab bangga banget. Oh, biasa tamang-tamang bagitu ya, sombong-sombong lai, kaya macam, "Ele, beta pung tamang ini, lia dia mangael ni," gitu-gitu ya. Keren ya, gitu. Tapi, apakah kalo kaya orang panggil Mentari nelayan, seorang nelayan, Mentari seng malu ka, seng ini? Minder seng, seng. Minder seng? Seng pernah. Oh, seng pernah. Dari dulu ya seng pernah gitu. Karena kan kalo macam, kalo SMP, SMA tuh. Kalo misalnya abis mangael, pulang mangael, beta bale pi jual ikang e. Biasa jual di mana? Di Pasar Mardika. Biasa dapat uang berapa? Kaya Mentari pi jual dapat berapa itu? Kalo misalnya ikan satu loyang, tergantung harga pasar. Kalo ada ikan banya, berarti palingan cuma 400, 500. Tapi itu ikan apa yang ade biasa bawa? Ikan cakalang, ikan tatihu. Oh, ikan cakalang, ikan. Mentari jua ke bursa saham lai, Mentari. Hafal lai, hafal, hafal dia punya. Berarti Mentari jarang ya kalo macam dudu kaya, kaya tamang-tamang ajak pi nongkrong, pi. Jarang. Oh, jarang. Tapi ada yang pernah kaya ajak, kaya tadi, katong nongkrong-nongkrong sadiki dulu, gitu-gitu. Kalo misalnya ya ada ikan mati di lautan, tetap beta seng akan pigi nongkrong, pigi di lautan saja. Iya sih, memang begitu. Kalo memang ikan seng ada, berarti pigi saja. Pigi saja, gitu ya. Tapi memang ade tau akang pung bulan-bulan kaya ikang, iya, ikang mati bagitu, tau akang pung. Istilah ikan mati ni ikan banyak nih. Iya to? Iya. Biasa kalo ini supaya kalo macam tamang-tamang yang mo mangael to, supaya dong kalo sapa tau dapa tips dari tadi. Iya. Ini maksudnya bulan berapa sampe bulan apa atau tanggal berapa sampe tanggal berapa? Bulan apa, bulan berapa? Mo mancing mo dapa ikang banya nih gitu. Kalo musim barat, bulan-bulan ini sudah ikan mati. Oh, kalo bulan ini Februari, ini musim barat ini? Iya. Mulai dari Januari. Musim barat itu kaya bagaimana itu? Musim barat itu dari bulan November. Oktober. Oh, Oktober. Oktober, November, Desember, Januari, Februari, Maret. Itu yang tenang. Iya, tenang. Oh, tenang. Itu. Barat maksudnya. Masuk April, su mulai agak gelombang angin. Agak gelombang. Iya. Itu su mulai musim timur. Tapi kamaring yang katong kasana jua katong lia tu masih ada angin juga tu. Angin dari setelah, apa, tahun baru Imlek, biasa angin. Ah, itu maksudnya yang Imlek to? Iya. Tapi ade dong, maksudnya ade kaluar? Kalo misalnya tahun baru tu seng kaluar, tapi kalo selesai baru kaluar, biar angin tetap kaluar sa. Tapi itu ikang mati? Iya, ikan mati. Kenapa kalo di tahun baru seng mau kaluar begitu? Kaya pantangan begitu? Iya, pantangan seng bisa pigi melaut kalo ada tahun baru Imlek itu angin kancang skali. Oh, iya, makanya katong pengen tau to, maksudnya kan, iya, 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 dia pung keterkaitan tu bagaimana begitu to. Penting sih, umpan juga. Nah, kalo soal umpan ini, kalo jenis-jenis ikang itu dia punya masing-masing umpan lai seng? Iya. Kaya kalo tuna dia umpannya apa, gitu-gitu. Kalo tuna tu, kalo misalnya dia seng timbul di kuli aer, dia musti makang cumi, ka seng pake umpan hidop kaya ikang momar. Kalo misalnya dia timbul di kuli aer berarti musti pake layang-layang. Pake apa? Layang-layang. Bagaimana? Maksudnya layang-layang. Oh, yang mangael lalu tarek begini ya? Seng, layang-layang di udara. Ini layang-layang katong ja barmaeng begini. Iya. Beda, beda. Layang-layang bikin dari, nanti pake plastik, plastik loing. Oke. Plastik, terus, oh, kaya macam bola, iya, bola. Ada yang pake plastik mantel, mantel yang plastik. Oh iya, tau, mantel plastik. Terus? Nanti bapa rancang akang, baru kasi nae, kalu angin baru pake layang-layang. Kalu angin tu ikan sering timbul. Oh, kalu angin? Di kuli aer, iya. Baru tau nih. Nanti pake umpan bikin dari kayu, pake selang, selang air yang putih itu. Oh, yang selang karbu. Jadi kaya macam yang, baru bikin bentuk umpang sontong, umpang ikang komu, deng umpang ikang tirota. Ikang tarbang ini. Oh, ikang tarbang. Iya. Indosiar, ikang Indosiar ya? Iya, ikang Indosiar. Ikang Indosiar. Oh, ada di sini? Itu biking pake bentuk. Seng, tapi maksudnya ikannya tuh ada di Laut Maluku sini, di Ambon. Apa ade pernah dapa akang ka seng? Pernah, biasa bapa pigi Manara par mangael ikang itu par ikang tuna lai. Oh, jadi pake akang par umpan ikang tuna. Oke, oke. Tapi pernah mesti dapa akang tuh yang paling basar ya, ade? Seng, ikang tirota tuh seng talalu basar. Kalu basar tuh paling basar skali basar buah tangang bagini. Itu basar skali sudah. Oh, iya, dia punya ukuran paling basar sudah. Tapi, ya itu kan katong mangael, katong cari ikan yang besar. Lalu kalo cari umpan itu kaya cari sontong itu bagaimana caranya? Sontong ada yang Ada lombo, ada yang karas. Kalo dia su mati, ada yang lombo, ada yang karas. Kalo par umpang itu musti yang lombo. Iya, su mati? Iya. Kalo ikang cakalang? Ikang cakalang tu musti yang hidup-hidup, pas dapa langsung. Oh, pede, dia di. Oh, dia masih gara-gara, sontong yang bagara-bagara. Masih bagara-bagara? Iya. Oh, itu khusus par cakalang. Cakalang, ya. Kalu pake umpan cakalang itu par ikan tuna. Oh, kalu par mangael ikan cakalang tu ada dia pung umpan sandiri lai. Iya. Pake botol-botol minya wangi. Hah? Hah? Maksudnya botol lalu? Ih. Pake botol minya wangi, nanti potong biking bentuk ikang bagitu, baru pake itu par umpang. Ih, ikan tau minya wangi lai. Apa jadinya katong cari cacing ini? Ada warna hijau, warna merah muda. Dolo-dolo kan warna putih. Beta pung bapa kan biasa itu kalo suka mangael tu antua pi cari lading. Lading, lading. Iya, pake lading tu kan biasanya mangael pake lading. Tapi dalam teluk sini saja. Kalo ini pake Pake umpan-umpan pake minya wangi tu ya, beta. Tapi ade dong seng parna kaya pake lading bagitu ka? Balom parna coba? Oh, seng parna di sana, seng parna pake kaya lading bagitu e? Yang itu kaya pemberat-pemberat lai itu, kaya timah gitu. Iya, itu. Itu tu nanti pake par manara rangke. Oh, par manara rangke. Manara banya-banya, kalo manara 30 urat, baru pake lot. Oh, iya, iya, itu nama lot, betul, iya, betul. Itu supaya dia jangkauannya jauh, kayak gitu ya? Atau kayak gimana sih? Supaya bisa kas turun manara ke dalam, ke dalam sekali. Iya. Ini pengetahuan juga ya. Iya. Katong jadi belajar. Baru yang lucu adalah katong tiga laki-laki ini seng ada yang tahu. Iyo, maksudnya katong seng ada skill di situ. Bodoh sekali, bodoh. Makanya katong tanya nih, to. Iya. Sekarang beta paham Tari punya om perasaan. Beta paham perasaan Tari tarek Marlin baru. Iya, betul, betul. Beta gulung tas itu paham sekarang. Tapi kalo Mentari kaya contohnya pi mangael deng papa, iya, itu paling jauh di mana itu? Paling jauh Gunung Seri itu tinggilam. Oh, maksudnya jauh sampe seng dapa lia Gunung Seri lai. Nusa Nibbe yang gunung paling tinggi itu Seri. Iya, iya, iya. Seri pung gunung amper tinggilam. Lah, itu su mo dapa di mana? Mo amper dapa Mo dapa apa itu? Banda ka apa? Mo dapa banda ka apa? Seng tau, kalu lari ka laut kan jauh. Jadi seng perhatikan itu sampe di mana. Su seng dapa lia apa-apa lai ka apa tu e? Jaringan jua su seng dapa lai. Memang su jauh skali. Kira seng dapa jaringan ni berarti su di luar jangkauan namanya itu. Luar jangkauan. Berarti luar jangkauan. Iya kan, seng dapa jaringan. Iya, su di luar jangkauan. Su di luar jangkauan. Luar jangkauan. Telepon nomor yang Anda tuju sedang mangael ya. Aduh, ih, beta ni jadi tambah, iyo, tambah minder. Tambah baru, pasti katong penasaran juga. Iya, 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 iya. Baru masalahnya Tari ni perempuan, iyo, mangael sandiri. Baru masih umur 24 tahun. Masih 24 tahun, tapi masih sempat-sempat untuk mengenyam pendidikan juga kan. Sekarang jadi perawat. Nanti katong bahas itu di segmen ketiga, Tar, ya. Iya. Baik, katong nanti balik lagi di segmen berikutnya. Tetap di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Ya, masih tetap di Ngos-ngosan. Ngobrol sadap, ngobrol santai. Ya, ini dengan katong punya bintang tamu, Ade Mentari, ya. Ya, ya. Ini semakin asik kayaknya. Semakin asik dan semakin menginspirasi. Ya, betul, betul, betul. Karena Mentari ini nona Ambon yang apa ya, yang spesial. Iya. Karena sekarang tuh jarang, bukan jarang, seng ada mungkin. Seng ada. Seng ada mungkin ya, maksudnya di Mentari pung kampung, Mentari sendiri kan yang perempuan yang. Bukan di kampung sa, tapi di Maluku parampuang sandiri kata. Iya. Hah? Itu? Di Maluku kayaknya perempuan sendiri yang masih muda kayak begini yang, iya, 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 yang nelayan. Maksudnya hitungan kayak macam sendiri bawa bodi, bodi untuk pigi mangael. Pigi mangael. Jauh dari daratan bahkan. Iya. Ini di tengah laut, bukan mangael di pinggir-pinggir, ya. Itu sudah. Iya. Kalo mangael di jambatan kan carita lain. Iya, iya. Ini mangael sampe. Tapi Mentari ini memang sangat cinta sekali dengan dunia mancing, mangael gini-gini. Paling cinta skali, apalagi kalu soal mangael ikan tu seng bisa, papa seng bisa larang. Sapa pun jua seng bisa larang kalu mo pigi lautan. Wih, Mentari punya daya tarik paling cinta tu akang langsung kaya gitu, kaya melekat gitu memang. Tapi kan Mentari kan ada kuliah ambil keperawatan. Iya. Iya. Itu memang beda jauh skali soalnya. Beda jauh kan antara, ya, nelayan dengan. Kalau kuliah itu kan cita-cita. Tapi kalau laut ini kan hobi. Hobi, oh, memang. Oh, hobi. Itu luar biasa. Luar biasa sih. Kalo biasa tuh Mentari kaya satu hari kalo pi mangael begitu, biasa pulang kalo pi jual tuh dapat uang berapa banyak tuh? Kira-kira satu hari biasa rata-ratanya. Kalo yang sekarang ini nih, ya, ikang dalam keadaan masih mahal. Jadi kalo misalnya satu loyang bisa dapa sampe 700, 800. Itu satu hari itu? Iya. Satu hari. Itu dia punya penadah yang langsung ambil memang, e? Iya. Yang siap, yang sampe di pante langsung dong datang ambil gitu. Kalo di pante tu jual masih murah, makanya beta yang bawa ka pasar. Oh, ade langsung bawa ka kota, masuk ka kota? Iya. Seng, deng sampe di pante nanti nae mobil ka pasar. Iya, maksudnya ade bawa ka kota sini tu, di pasar bawa tu. Jadi kalo uang itu tu, itu Mentari punya sendiri atau Mentari kasi ka Mentari orang tua? Kasi ka orang tua. Nah, itu tu. Itu makanya dia bilang, untuk seumuran dia ini memang luar biasa. Berkah, berkah. Iya, berkahnya banyak gitu. Iya, jadi kaya kuliah begitu, berarti Mentari yang membiayai Mentari sendiri dari hasil ikan itu. Biasa kalo mau su dekat-dekat bayar uang semester, mama belum ada uang, papa jaga bilang, "Kalo bagitu Mentari istirahat kampus satu kali katong pigi lautan dolo." Karna papa bilang, sisih bagus, supaya bisa dapat tangkap ikan tuna, bayar uang semester. Iya sih. Bukan sering lai, tapi selalu kalo mo bayar uang semester tu bayar deng uang pigi melaut aja, iya. Uang semester tu biasa Mentari pung uang semester tu berapa? Oh, sekarang ini. Kalo di UKIM tu kan biasa hitung per SKS. Jadi kalo misalnya 1 SKS itu 100.000, kalo tawar 24 SKS, ditambah uang pembangunan 1.400.000, jadi bayar tu amper 4 juta. Jadi kalo satu semester, ya? Iya. Satu semester kan 4 juta. Lumayan mahal. Lumayan juga sih. Lumayan. Barang itu per SKS. Iya, per SKS. Iya, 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 iya. Sekarang su semester akhir, ya? Iya. Terus seng pernah ajukan kaya beasiswa begitu? Su pernah pas mo masuk itu ajukan, tapi ditolak. Oh, mungkin seng dapat. Seng ada pung. Oh, programnya mungkin belum ada kapa atau bagaimana? Iya. Nah, kan program beasiswa kan ada. Biasa kan nanti katong yang ajukan kan biasanya. Itu. Memang belum beruntung sapa ya? Iya, belum beruntung. Belum beruntung. Gitu. Tapi mustinya kaya macam Mentari nih, iya, harus dapa beasiswa sih, gitu kan. Maksudnya, inspirasi, iya, gitu. Biasanya kalo beasiswa tuh jenis-jenis beasiswa, beasiswa apa-apa sa? Ada beasiswa Bidik Misi sama beasiswa prestasi, tapi beta dapa beasiswa prestasi waktu semester 3. Oh, satu semester saja? Semester 3, 4, 5. Oh. Tiga kali dapat. Oh, itu seng bayar uang semester. Ah, oke, oke, oke. Wah, lumayan lah. Tapi beta liat di YouTube itu Mentari punya film kayaknya ada deh. Iyo kan? Pernah bahkan sampe ada yang datang, liput Mentari punya kisah. Iya, itu di umur berapa itu? Itu masih kuliah, 2000, kalu yang dari Perikanan Kelautan Pusat dari Jakarta itu datang waktu ada turun KKN di Seram. Oh, itu dari kementerian? Itu dari kementerian. Oh, dari Kementerian Kelautan. Tapi dong bisa dapat tahu Mentari dari mana? Iya. Katanya dong lia, apa, yang pertama Ibu Sri Kadarisman kasi nae to. Iya, iya. Lalu dong mulai lia dari situ. Oh. Terus dong datang cari pas di Maluku hanya parampuang satu-satu saja. Yang dong bilang yang dong dapat, iya, iya, parampuang satu-satu di Maluku langsung datang kaseri. Tiba-tiba ada WA maso, kalo dong dari perikanan kelautan dari pusat. Keren. Tapi waktu dong WA ade itu, maksudnya ade antara percaya deng seng, atau bagimana? Ka dong seng yakin, seng yakin to? Iya, seng yakin, tapi tiba-tiba dong kirim bukti samua kalu dong mo tarbang langsung dari sana ka rumah di Seri. Langsung dari Jakarta ya? Iya. Iya. Ini orang sapa nih, iseng-iseng nih. Iyo. Iyo, maksudnya kadang kan rata-ratanya antara percaya deng seng juga to. Iya. Tapi langsung dong datang, itu syuting berapa hari tuh? 3 hari. 3 hari, ya? 3 hari. 3 hari syutingnya. Itu filmnya mungkin teman-teman bisa nonton di YouTube. Iya. Judulnya apa dia? Maksudnya film itu? Wanita Pemburu Tuna. Wanita Pemburu Tuna. Nanti teman-teman bisa cek di YouTube-nya itu, film dokumenter si Mentari, Wanita Pemburu Tuna. Terus waktu buat film begitu, ada yang dong kasi buat Mentari seng, kaya contohnya kaya ini kan langsung dari pusat ya, kaya contohnya ya kaya beasiswa ke atau ada bantuan apa atau, iya, bantuan apa begitu. Sumbangsi begitu. Seng ada. Nah, dong dokumentasi saja kalo. Iya, oh, dokumentasi. Itu memang setelah dong pulang baru dong ada kasi sadikit par Mentari dikasih di mama. Oh, iya, iya. Ya, itu bagian dari apa nih, tong? Ya. Kalo dari Kompas TV itu kasi tanda mata. Oh, pernah dari Kompas lai? Kompas lai? Dari Kompas TV. Itu datang liput juga? Iya. Oh, dari Kompas. Bikin film juga? Di YouTube, di YouTube ada. Di YouTube. Ada yang dong kasi kaluar di Kompas, langsung di siaran televisi. Oh, itu maksudnya judulnya apa? Maksudnya yang dari Kompas bikin? Sama lai dong ambil Wanita Pemburu Tuna lai. Oh, Wanita Pemburu Tuna juga. Di Kompas juga ada. Iya. Wih. Berarti Mentari ini sebenarnya sosok inspirasi, ya, sampai dari Jakarta, Kementerian, Kompas TV datang untuk liput Mentari, gitu. Dan masalahnya banyak orang yang belum tahu. Ya, itu sih. Yang belum tahu. Memang, nah, itulah makanya katong musti kasi kenalkan Mentari lai lebih dekat dengan anak-anak muda di Kota Ambon, begitu kan. Karena kan anak-anak muda sekarang tuh kan nongkrong, coy. Nongkrong, gitu. Nonton. Nonton. Kan biasa kalo anak-anak muda sekarang kan WA kan, "Posisi." Iya. Ya. Tapi Mentari, sorry, Mentari sekarang su 24 tahun, punya pacar? Belum. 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 Belum, belum. Bukan belum, mungkin seng punya waktu kali ya, seng punya waktu itu. Soalnya yang kalo mau dekat Mentari kayaknya sulit begitu. Wah, Mentari punya waktu lebih banyak di laut daripada kesibukan untuk. Kan di Mentari kalo macam pi kampus, pasti pigi, selesai langsung balik. Iya, kalo pigi selesai langsung balik. Kalo yang tamang-tamang lain tu ada yang pigi nongkrong-nongkrong, tapi kalo beta seng, pulang, abis selesai kampus pulang, malahan mau pulang cari rumah lebih capat. Iya, supaya maksudnya biar bagaimana untuk nanti mau bisa mau melaut to. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Karena waktu ini buat ade ni emas. Iya sih. Iya, iya, dan laki-laki yang mau dekat juga kan, simbolnya kan pemburu tuna. Iya. Nah, itu tuh. Terlalu berat soalnya tadi yang tadi Mentari jawab tuh. Beta su paling cinta laut. Ih, su terlalu susah sih, maksudnya dia mungkin yang dekat Mentari tuh perjuangan cukup berat gitu ya. Iya, iya. Tapi pernah mau coba, seng juga ya, seng ada kepikiran ke situ juga ya. Lebih fokus untuk kuliah. Kuliah dan kalo pulang kuliah tetap laut. Langsung tetap laut, oke. Karena lebih fokus membiayai kehidupan sehari-hari. Iya. Aduh, ini jadi tamparan sih sebenarnya untuk cewek-cewek sekarang yang kayak macam fokus kayak, ah, beta ada galau, galau dengan percintaan, bahkan ada beberapa, sorry bentar ya, beberapa kasus tuh yang bahkan sampai sempat bunuh diri karena kasus percintaan. Ya, ya, betul. Sedangkan di lain sisi ada wanita luar biasa yang sampai pernah cigi tuna sebesar Om Epot tuh biasa-biasa saja. Iya, tuna ikan marlin tuh. Iya, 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 gitu. Itu mestinya jadi tamparan sih untuk katong anak-anak muda yang ada di Ambon bahwa kamu ini terlalu receh sampe musti permasalahan-permasalahan yang receh-receh gitu. Sedangkan ada Mentari yang kayak, wuh, laut, bro, laut. Tarik marlin sebesar Kaka Epot gitu. Dan masih tetap menjalani kuliah. Iya, itu luar biasa sih. Luar biasa tuh. Itu yang luar biasanya. Baru rumahnya kan bukan dalam kota, rumahnya di Seri. Dari Seri lagi? Iya, dari Seri ke dia pung kampus saja sekitar setengah jam sampe 45 menit. 45 menit. Ya, itu. Pulang bale, pulang bale, pulang bale, pulang bale terus. Memang Mentari the best. Katong kasi tepuk tangan untuk Mentari dulu. Terakhir katong, dari Mentari, ada yang mungkin mau, Mentari punya planning untuk tahun ini, terus mungkin harapannya untuk Mentari punya harapan seperti apa ke depan? Ke depan seperti apa gitu untuk dunia laut dan lain-lain yang ada di Maluku lah begitu. Kalo Tuhan sayang tahun ini selesai kuliah, abis itu ambil nurse lai. Ya. Mungkin pasti seng akan pi melaut, tapi satu saat kalo pulang, tetap cari lautan saja. Iya. Biarpun jadi cita-cita, Tuhan sayang cita-cita tercapai, tapi waktu libur tetap akan pergi melaut. Wih. Itu yang beta tanamkan dalam beta pung diri. Iya, wes. Memang paling cinta laut, paling cinta laut skali ya. Berarti, iya, karena nurse kan musti ambil di luar ya? Iya. Nurse musti ambil di luar. Makassar e? Biasanya ada Makassar, Bandung. Bandung, iya, Makassar. Bandung. Kalo di timur kayaknya Makassar, kalo barat Bandung. Ya, itu pasti paling rindu laut itu, soalnya kan di Bandung kan seng dapat laut ya, gitu. Iya. Ya, tapi semoga lancar-lancar ya. Iya. Kalau untuk dunia, beta mau bilang dunia perikanan. Kalau ke depannya target-target untuk ini, itu saja. Iya, itu saja. Iya. Ada pesan-pesan untuk teman-teman muda di Kota Ambon? Kalo ana-ana muda yang cewe-cewe, nah, jang talalu sibuk deng gaya, maksudnya sayang orang tua, bantu orang tua, supaya jang katong membebankan katong punya orang tua par lia katong punya pendidikan, tapi katong juga harus bantu dong, supaya dong juga rasa sanang bahwa katong bukan cuma belajar, tapi katong juga kasi semangat par orang tua lai. Luar biasa memang. Dalam, cok. Itu damage-nya itu kuat sekali. Iya. Itu kalau yang mabo dapa kata-kata langsung sadar langsung. Hah, ternyata memang beta ni masih sampah gitu. Iya. Dengar Mentari punya kata-kata. Terima kasih Mentari, luar biasa. Katong doakan semoga Mentari punya pendidikan lancar, sukses ke depannya, dan yang paling penting, tetap mencintai laut. Laut. Dan mencintai orang tua. Dan mencintai orang tua. Katong kasih tepuk tangan sekali untuk Mentari yang sangat luar biasa, teman-teman. Dari Mentari katong belajar banyak hal sebenarnya tentang arti hidup, perjuangan, dan lain-lain. Semoga kisah Mentari ini menginspirasi teman-teman, teman-teman muda, laki-laki, perempuan, semuanya gitu. Pentingnya kerja keras. Ya, betul. Karena Mentari seng pernah menggantungkan dia punya hidup orang tua, seng bikin susah orang tua juga. Dia tetap melaut dan tetap Dia tetap bisa membagi waktu. Bisa membagi waktu untuk kuliah. Waktu untuk melaut, waktu orang tua. Luar biasa sih. Luar biasa sekali. Itu yang paling luar biasa sekali. Oke, teman-teman, terima kasih yang dari tadi nonton katong di Ngos-ngosan. Tetap jang lupa untuk nonton katong punya bintang tamu-bintang tamu yang keren-kerennya di Ngos-ngosan, ngobrol sadap, ngobrol santai. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Babe Project. Amato.